Kata orang, hujan sering membawa rindu. Tapi bagiku hujan adalah pengingat. Dia pernah berkata, jika kita bertemu lagi di sini saat hujan, itu artinya semesta merestui kita. Di tempat ini, setiap hari aku menunggu, meski tak yakin dia datang. Dan akhirnya semesta menjawab, dia benar-benar tidak datang. Kadang semesta itu bekerja dengan terang-terangan loh, untuk mengingkari yang namanya janji. Jadi apa cerita kamu hari ini? Tetap di Berbagi Cerita Semesta bersama saya Dewi Pribadi.